Ha, widder en widder Satz zu Icarus mit mir und em Bully. So, jetzt holen wir uns mal unsere Belohnung ab. Belohnung beanspruchen. Löschen. 125, jetzt schauen wir mal in die Werkstatt rein. Was wollten wir jetzt halt mal? Der hat die drei Slots, gell? Was hat der? Der war fast sinnvoller, ne? Oh, den können wir wieder nicht fertig machen dann. Den haben wir momentan auch. Den haben wir freigeschalten, weil wir den freischalten wollten, ne? Ja, jetzt mal den erforschen. Machen können wir noch nicht. Was kostet der zum Erforschen? Forschung 50, ja. Bevor wir mir das Eis machen, was kommt der? Okay, das hat zwei Modulslots. Was hat der? Modulslots plus Wasser plus Sauerstoff, okay. Ich darf jetzt erstmal schauen, dass wir den machen können. Passt. Mir gehen wir nochmal auf die Mission. War das die? 70? Ja, genau, die war das. Das ist die mit die drei Dinger, die macht man nochmal. Ich versuch, dass wir's. Oh, warte mal, wir haben den anderen Anzug gar nicht machen können, gell? Jetzt überlege ich grad, warte mal. Warte mal, Werkstatt. Sauerstoffslot. Haben wir aber jetzt. Ah, ne? Sauerstoff, ein Sauerstoffslot zum Anzug. Was hat dann der noch mehr? Ein Slotmodul oder was? Ja, das braucht man halt nicht. Ein Slotmodul braucht man halt einfach noch nicht, weil die müssten wir erst nur erforschen und dann schauen, wie's weitergeht. Okay, dann machen wir's so. Machen wir das nochmal. Wenn wir uns die 75 mal schnell rein. Möcht ich jetzt in der Folge komplett machen. Nochmal alles durchclearen. Müssen wir eigentlich ziemlich schnell schaffen, weil inzwischen können wir's ja. Wir wissen mal, was wir machen müssen. Waffe, bla, Zeug sammeln. Also Rüstung, Waffe und dann, eigentlich müsste man das easy schaffen innerhalb von einer Folge. Das Hielaufen ist, glaub ich, der meiste Weg, den wir. Stimmt, Level 20 sind wir jetzt inzwischen auch schon. Können wir mal. Ups, das ist falsche Bahn. Können wir die da mal freischalten? Die da können wir freischalten. Und das, da weiß ich nicht, da schauen wir dann erstmal noch. So, auf geht's. So. Ja, ein paar Jahre haben wir jetzt schon. INAO's planning to change that. They want geological data and lots of it. They need you to go Da braucht man auf alle Fälle noch mehr Fasern. Dass wir um die 1000 oder so brauchen. Gefühlt schon. So. Ja, das mit den Exotics wissen wir schon. Locations are marked on your map. You'll find supply crates dropped nearby each site with the tech you need. And be careful. Wildlife seems to resent this kind of thing. Good luck, friend. Jetzt hat uns nichts angegriffen, ne? Kann sein, dass immer irgendwas daherkommt. Kann man gar nicht sagen, ne? Aber Herstellung. Das. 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 Das brauchen wir. Das brauchen wir auch. Genau. So, dann brauchen wir noch ein bisschen Stein. Den tun wir mal da hinten, oder? Das tun wir da hinten, warte mal. So. Lieber so. Können wir 21 nur. Mir hammer aa kä Sticks mehr, ne? Kann des sei? Ne, Sticks hätt ma. Stoa hammer kan. Stoa hammer kan. So, Spitzhacke. Ja, e bissel Stoa abbauen, dass ma Pfeile mache kennen. Un dann schaue ma mol, wo ma hin müssen. Ich denk mol, dass des fast immer des Gleiche is. Is noch mol schun was los. Des kenne ma rausschmeißen. So, jetzt kenne ma Pfeile mache. Rüstung hammer, des hammer. Jetzt brauche ma bloß nur Oxid. Sauerstoff. Also. Was hammer mit diesmal? Is diesmal gar kä Wasser oder was? Doch. Des is was. Ah, des schaut nur wieder anders aus. Interessant. Brauche ma trotzdem Oxid. Des ändert nix. Des ändert nix am Plan. Okay. Vielleicht kenne ma dann gleich schun mol irgendwas Sinnvolles mache noch. Ah, mir brauche fünf Knochen pro Ding, ne? Leder braucht ma dafür. Dann ma erscht mol nur die Dinger farmen. Oh, do schau, des is nice. Sehr nice is des. Des brauche ma net. Des macht sicher. Ja, Ausdauer is net schlecht. Jetzt markiere ma den erschten. Oi, des is weit weg wieder. 50 Kilometer. Ma kann ja do Pech haben bei dem Ganzen, ne? Wenn ma Kürbisse finden datten, rein zufällig, dann mache ma uns schnell e Feier. Un dann mache ma uns die, weil Kürbisse bringen halt dann doch noch mehr Boost in Punkt Leben un so. Ja, do liebend gern so en Bohneneintopf oder so mache, aber dafür bleibt net genug Zeit. So. Ah, do war letztes Mol e Bär, ne? Ah, dann kenne ma schun. Sin schun so weit. Oxid war's was. So. So, da. Okay, da. Fisch. Oh, Fisch war vielleicht aa gar net so doof, ne? Fallt ma grad ei. Hey. Weiß net mehr, wo des war. Ja, mit nur wieder auf. Okay. So. Irgendwer hat wegen der Vieh schun gegriffe hat. Jetzt mache ma schnell Feier. Storner. Net, dass auf einmal e Ding, wo e Bär daherkommt. Net so Lust drauf. Okay. Herstellen. Schnell noch Axt mache. So. Ja, nimm na mit. Nimm na mit. So, is des. Leider kenne ma die Karotten so gar net verwerten, ne? Fallt ma grad ei. Bringt uns gar net so viel jetzt. Des tun ma do eina. Oh, Fleisch hammer sogar. Wow. Steck ich schnell nebenbei mei Headset do. So, wie lang dauert des? Dauert jetzt 1,5 Minuten dauert des. Ja, legen brauchst jetzt net afange. Mache ma nur schnell den Baum ab. So. Und schun der Wolf, der kann uns aber egal sei. So, weil der bringt uns jetzt halt nur Max Ausdauer und Ausdauerreck. Des war des. Des bringt der noch. Ja. Dumme Sau do. Weiß gar net, wo die jetzt auf einmal herkomme is. Des versteh ich aa net, dass die Wildschweine do einfach urtaggen. Was hammer noch? Melons. So. Melons sin do noch. So, des kenne ma noch einahauen. Des kenne ma ausdroppen, weil des kenne ma nix mache. Und des dauert ma zu lang. Nimm des mit. Des dun ma dann am Schluss aufbauen. Oh, Holzkohle, okay. Des hört sich doch so komisch an. Bär oder Hirsch? Eins von dene zwo. Bär oder Hirsch? Bär. Verdammt. Oh. Nee. klar, kummst jetzt du aa noch daher. Immer wenn ma eemol versucht, ebbes schnell zu mache, kummt so e blöder Bär und dann kummt noch e Wolf dazu. Ich kannt einfach kotzen. Eemol, wenn du das versuchst, schnell zum Tor. Na. Na, warum aa? Na, warum? Dreckswolf, der wo 50 Kilometer weg is, Alter. Jetzt bin ich wieder irgendwo auf der Karte, oder? Ja, top. Komplettes Level, Alter, was wir wieder aufarbeiten müssen. Oh, Mann. Das is nervig ohne Ende. Ja, ich geh da jetzt schnell hin und dann sehn wir uns wieder beim Bären. Bis gleich. So, jetzt sin wir wieder da. Gott sei Dank war's net allzu weit weg. Mal schauen, dass die zwei Zipfel net da sin. Nicht. Eemol versuchst, dass du was sneaky machst. So, das haben wir. Okay. Essen. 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 Ah, scheiße, jetzt hab ich das Fleisch gegessen, ohne dass wir Beeren drin haben. Und so blöd. Unglaublich. Ja, auf dem Weg her nur ein, zwei Ding gefunden. Ein, zwei, ja, Kürbisse hab ich gefunden. So, jetzt mach ich das so, wie ich's normal mache dät. Ja, da versuch ich immer viel zu viel. Weil das is noch viel weiter weg, deswegen. Ne, das is noch, ja, noch 400 Kilometer weg. Jetzt muss ich mal überlegen, wenn du jetzt mal sagst, die zweite Totenkopfmission, da wo der Wolf schon so krass war, war schon so dermaßen schwer eigentlich. Wie schwer sin dann bitte a Vierer oder a Dreier? So. Da is überall Oxid. Zu dem Wolf, den ich vorher getaggt hab mit dem Bären zusammen. So. Was ich aber net so ganz versteh, wieso es mir unner dem Kompass net einfach die Ziele anzeigt. Weil das war für jeden wahrscheinlich einfacher. Ob jetzt da einfach nur den roten Dot hinzeig oder direkt gleich das andere mach. Keine Wölfe hier mehr. Wollen keine Wölfe mehr hier haben. Alles nehmen. Wie noch san ma jetzt dro? Nur so weit. Bis dohi is ultra weit, aber ab dem Punkt, wennst dort bist, is einfach so a Witz einfach. Du dust emol, gehst a bissel und dann bist du dort. Do vorn müsst das aber irgendwo sei. Ja, do vorn is. Ah, no. Entschuldigung. Und danke gleichzeitig. Wo is der nächste? We're reading Station 1 activated. Keep it up. Actually, wenn du sagst, du hast 6 Stunden Zeit, eigentlich kannst du komplett richtig krasse Rüstung und so machen in der Zeit. Das is, glaub ich, eigentlich der Sinn davon, deswegen hast du 6 Stunden Zeit. Und wenn du nur mehr Zeit hast, is eigentlich der Sinn, glaub ich, davon, dass du richtig krass vorbereitet bist. Das tu ich ja meistens gar net. Ich versuch meistens die meisten Missionen in zwei Folgen oder so zu machen. Weil sonst passiert ja nix. Mal gleich dort. Haben wir noch net irgendwie aufgekommen? Ich glaub schon, gell? Das haben wir, glaub ich, irgendwie anders aufgekommen. Erstmal Ausdauer aufladen. Waffen sind auch noch aktiv. Ich muss mal da aufgekommen, das muss ich. Aufgekommen is. Sparst du halt einen Umweg von 5000 Kilometer. Warum stehst du denn einfach hier unten hin? So, letzter. Station 2 is up and active. Station 1's connected. You're 5 by 5. So. Badam, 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 badam. Die letzte is eh am Wasser, wenn ich das noch richtig weiß. Also mit dem Wasser müsst ma eigentlich hinkommen. Sie müsste dann da oben sein. Wenn's a Ringer davor aufhört, das war natürlich praktisch. So wie's ausschaut, das is a Regenmission. Dann isst ma jetzt anstatt die Beeren. Halt, da müssen wir auf. Anstatt die Beeren isst ma jetzt a Wassermelone. Erstens füllt's das Wasser a bissel auf. Und zweitens haben wir dann, glaub ich, noch einen Ausdauerboost noch mehr. Wenn ich das noch richtig weiß. System's holding. Nearly there. Ey, ey, ey. Just need the uplink and YNAB. So, jetzt mache mer schnell Watermelon. Set it up by the lake. Das is mal. Something about it got 'em real interested. But nobody tells me anything. So, jetzt hammer natürlich e bissel geslowt, wege unserm verstauchten Fuß. Aber wenn mer do schon han, kenne mer einfach do so gehe. Das is ja langsam, wenn er sein Fuß verstaucht hat. Do vorn is der langsam. Lass mal kurz die 8 Sekunden oder so warten. Uh, do schau her, do noch Kürbisse. So. Das hammer gegessen, das hammer gegessen. Ja, do kenne mer so uffi. Uplink activated. Data's coming through clean and green. Shouldn't take long, friend. Well. Was tust denn du jetzt do? Es lauft noch? Ja. Ich kann net widder rumhalten. Wo kommt der Bär daher? Alles nehmen. Communities, okay. Ey. Na. Jetzt is der kaputt. Und mir kemmen Unmengen von denen und dann kemmt wieder einer oder so bloß. Oder gar keiner. Das is einmal krass. 5000 Rudel oder was? Wenigstens positiv für unser Dings, das. Oh, damn it. Oh shit. Oh shit. Oh, warum kimmst du do uffeh? What the? That's it. Scan's done. We got a whole lot of data out of that. Hier kimmt jetzt uff emol de Bär daher un kickt mich noch oba. Jesus, des war jetzt echt ultra knapp. Icarus is a wild place, but Na, echt. nothing on you. So. Yanayo's got ambitions. So you'll be looking real good to them right now. Boah, ey. Was bist denn du jetzt zu mir? Entschuldigung, Wulf daher. Unglaublich. Ich die uff alle Fälle alle noch halten, weil sonst is des ja totaler Chaos. Do liegen nur zwo. Muss ma mol vorstellen, do liegen einfach nur zwo Kadaver rum. So. Gehn ma zurück, ne? Yes. Jetzt trinken ma mol was. Un jetzt geht's zurück. Unglaublich, oder? Musst du dir jetzt mol vorstellen. Zwo Bären, fünf oder sechs Wölfe mindestens. Wehe, du legst jetzt un stürzt ab, hey. Ich weiß grad gar net, wo's do uffehgeht. Ich glaub, do vorn irgendwo. Ja, lass mich wieder net ummihupfen do. Wenn's jetzt noch zu dunkel wird, muss ma vielleicht noch Fackel bauen, ne? Okay. Des wird a, ich geh außenrum Ding, wahrscheinlich. Wahrscheinlich geht's aa noch in die falsche Richtung. Ha. Puh. Ich mach mol schnell noch a Fackel, dass des awwer seht. Awwer mir haben es ungefähr in ner halben Stund geschafft. Schon mol. Top. Ich hab nix, wo mich uffehielt grad. Nichts. Müssen ma jetzt schauen, dass ma so zurückkommen, ohne dass uns was attackt, oder? Is halt jetzt a stockfinster, mir sehen nichts, wenn irgendwas entgegenkommt. Prinzipiell kannst du einfach sagen, ja, ich lass mich jetzt einfach killen oder stirb einfach. Un dann tu ich mich einfach respawnen. Dann bist du wahrscheinlich dreimal so schnell. Weil du wartest 30 Sekunden un bist zurück. So. So, popo. Da waren mer noch net mal beim See, ne? Fallt mir jetzt grad erst auf. Müssen mer jetzt dann eigentlich erst mal zum See kommen. Un das Oxid is uns aa schon ausgegangen. Es is positiv, wenn du so viel Ausdauer hast. Laufst un laufst un laufst un laufst. So. Oxid is schon aus. Und jetzt hier. Einfach ein Büffel. Wenn der uns angreift, dann war's GG. Dann war's so richtig GG. Weil der snackt uns weg wie nix. Der hat an Bären aa easy wegsnacken. Gott sei Dank. Ich bin tot. Bin so tot, Alter. Entweder jetzt im Wasser tot wegen die Piranhas oder wegen der Wildsau, wo hinter mir is. Die lasst mich aber net in Ruh, ne? Scheiß Wildsau da bei mir. Das is das Unlogischste überhaupt. Ich steh im Wasser. Und das geht einfach. Ich weiß, dass mir Health low is. Health low. I know. I know this already. Bin noch auf dem Weg zu meinem Raumschiff. Müsst halt eigentlich aa gleich da sein. Aber ich seh halt nichts in der Dunkelheit. Kann es sein, dass es da hinten unser Ding is? Ja, das is, glaub ich. Ja, das is ziemlich safe, ja. Jo. Es bringt ja nix zu mitnehmen. Yes. Okay, wir haben es ungefähr in einer halben Stunde geschafft. Es ging halt schneller, es sind jetzt 40 Minuten gewesen. Aber was willst du machen? Eigentlich waren wir ein Level aufgestiegen, aber haben wir ja auch gestorben. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Wenn wir schon wieder irgendwas aufgelevelt, keine Ahnung. Habedere.